datang di channel Valen Rossi. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen di kolom komentar. Dan selamat menyaksikan. Sajauah tu lah. Weh, capek nak. Ado main lo nak. Pek nak. Pikul lah, pikul lah, nanti nang minta lo. Iko tu lah togak ko. Apak dulu baratua. Apo dek? Manga manuang-manuang jo situ tu? Rancak ka naiak lah caliak ayah. Jadi, Yah. Di ma, Yah? Ko di balakang ah. Deh. Ado carito ciek. Anak yang ka adek agiah layang-layang tu, inyo suko main layang-layang dulu, dek amaknyo iduik dulu. Tu nyo kini, amaknyo lah mati, inyo ndak ado main layang-layang lai doh. Dek a amaknyo mati? Amaknyo dulu sakik, tu maningganyo. Lai jo anak tu main layang-layang jo kini? Indak. Nyo kini acok mamanuang-manuang di sawah. Tu dek ayah manyuruah maambiak paku teh. Nyo manuang-manuang nampak di topi bonda. Iduik ko samo jo samuik. Ketek-ketek tapi diinjak-injak. Lomah, murah mati, itulah manusia. Baa dek mamanuang-manuang jo nyo tu, Yah? Inyo tu lah samo jo ayam patah. Ndak bisa manggarik dek doh. Takon lah dek ayah, di ma nyo acok bamanuang? Bara itu yang takana dek dedek. Ibo adeknyo. Bara ibo adeknyo ni? Inyo tu acok mamanuang-manuang di sawah, di bonda, di ma nyo. Mungkin nyo mikian amaknyo, nyo ingin main layang-layang. Bitu ah, inyo tu lah samo jo ayam patah. Labiah ayam patah ajo dek indak. Indak bisa manggarik dek doh. Kama-kama nyo dilarang. A yang ayah buek tu? Ko ambiak layang-layang tu dedek ah. Dedek dek anak yang rajin, soleh, sumbayang ndak tingga. Tu dek ayah buekan. Itu bingkai godang tu kenek tu, Yah? Oke lah, ko ancak lah. Tu bingkainyo bingkai a, Yah? Cak pulang potang tu, bingkainyo godang. Bingkai bara? Bingkai duo. Layang-layang tu mereka ah. Marawik 5.000. Bisuak ko kan bisa lo dedek niru. Tu caronyo, marawik-rawik je. Marawik tu, namun sembarang-sembarang tu. Kalau sembarang, wah, ya? Kan tak nak pisau. Bilo tando di tongah tu. Ndak bagi tando di tongah ni, ulang lo marawik baliak. Lai ndak patah botongnyo tu, yo? Yo, tipih bana. Maaf, yo, ka patah. Nampak tadi tu? Hei. Itu caronyo, yo? Iyo. Tu, balingkuangan lah. Ulang marawiknyo baliak. Bantuak raso ka patah samo lingkuang tadi. Tu, indak. Potong kan rancak yo, dia tu. Ha, marawiknyo ulang, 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 mau sakali. Rancak bingkainyo. Rawik ka baliak ah. Ujuangnyo paralu tajam lah, yo? Iyo, untuak urang ngambek. Harus. Yo, mah itu ah. Satu, baulang lah lain tuang baliak. Lah tipihnyo, yo? Baukur. Berarti nak adek, sudah pandai lah adek suruh. Tu korek lu ujuangnyo lah. Manciangnyo. Yang mudah dari pipet, yo. Lah samo panjang ni. Ah, ulang lah malu anyo dia. Yo, perhatian lah, dah, adik melengah-lengah jo. Iyo. Ngeri gata. Ah, lengkung-lengkung lah kaduonyo baliak. Muko panjang dah. Ulang lah korek lubang panjang. Barangkali mangorek-ngorek. Oh, tu satu persatuan ya, Bang. Siap, Bang. Tu, tambah ciek lai. Untuk garis luruih itu ya. Babolah batuang tu. Ulang lo marawiknyo. iduik sampai alun. Dah lo pangkek mauik ni. Ko saroknyo bia dek sapu ya. Tadi. Aman tu. Tu baulang marawik ni baliak. Tu samo panjang. Tu. Jan mah, saya aja. Tanyoan lah, kok ado yang ka ditanyoan bak caro ni. Kayu tu satipih a bisanyo ka jadi layang-layang. Tu, ado agaknyo tu, panjang-panjang. Nah, tu baru rawik juo. Ini marawik ni tu ndak sabanta, tu lamo. Pisau ni tu lai ndak maaja. Iyo, ndak. Pisau khusus ado. Nampak ya kita. Lamo marawik juo. Eh, topek tangannyo pacik tu musti toba juo. Hebat bek layang-layang ko. Dari dulu lah. Ayah, atuak yang majan, Ayah. Atuak Ayah majan. Iyo. Itulah dek dulu kami isuak ko. Awak katurunan awak santiang-santiang bek layang-layang tadi. Tu, rawik juo itu. Baulang lo baliak ah. Ndak ngarati adek caro bueknyo kamari tu. Lai. Cak bacatat tadi, bia ndak lupo caro buek. Tu, iyo mah itu caronyo kalau awak baraja tu. Dek panyingmaan tu, insyaallah pandai. Yah. Oh. Masalah si Dapin, namo ayah buek layang-layang tu? Yo sudah, nah, ciek lu, beko ayah buek nyo ko. Potong kan banyak tu. Eh, sabananyo ko, Yah. Yo bana lah, ayah ibo lo suliknyo samo awak. Suliknyo layang-layang tu. Ibo lo ayah suliknyo. Potong bagurih-gurih, Yah. Tajam pisau ni. Tadi ado perhatian ya, tu aku nak ado orang yang perhatian. Aku baru ni lah. Tambah awak seperti ni. Kau yang ambil nanti ni. Janji ya? Aduh. Adik ah, tinggal. Tapi ibo lo jadi lupo nak janji, Wak. Janji tu harus ditepati. Kecek adik ah, ayah janji ayah ado ya. Cuman ayah si Sura lah alunnyo. Ditepati janji. Ah, biaso lah, no. Yang jadi awak pikia tu. Batajak man ni. Iyo, ah, tu baru rawik tu baliak. Tadi toba kini lah tipih, hebat ah ayah ambiak ni. Iyo, ayah kancang. Bakorek lo ujuang baliak tu. Jak umua bara ayah pandai buek layang-layang? Ketek-ketek ayah dulu lah, surang-surang adek. Ayah perhatian atuak dulu ambiak layang-layang. Ko adek, ayah ambiak layang-layang, adek pai main jo. Patah ni tadi. Ndak ah, pas ngajon mangariknyo tu. Ulang lo marawiknyo baliak. Tuh. Pendek tu untuak apo tu? Tandan di bawahnyo tu. Tandan. Tandan tu yang saman ika ni tu kan, saman segitigo, segitigo samo sisi dia. Iyo itu nyo. Dia pandai dek niru musuah tu. Lai. Balalu. Tuh. Nah, itu tuh. Rancak bingkainyo, yah. Jo bonang a mangobeknyo tu. Bonang jaguang ngobeknyo. Kalau bonang nilon tu yang boniang-boniang tu. Yo, itu bonang. Tu di kalengnyo teh. Iko tandannyo. Agiah warna ancak-ancak. Iyo, mano mau sabarang warna. Ndak, layang-layang kawan itu norak warna. Biar se lah, ndak pandai nyo layang-layang macam. Bakubek tadi tu. Kubeknyo kuek-kuekan. Tiyo, beko naiaknyo. Tangga sado. Adiak, adiak dulu jangan adiak tanyo. Nah. Tuh. Ambek nak mau sakali tu, banyak-banyak. Tuh. Potong labiah tali tu lai. Tuh. Ayah tu kawan yang main layang iko dulu. Banyak. Layang maco mah ado dulu eh. Nyo plastik dulu. Tu. Korek ujuang. Pipet aia lagi. Tali tu ndak pipet dah tu. Kalau pipet tu mah tangga. Tali. Pasang lo tu ni lah. Bobolah lo tu. Pasang tandan yang dek kecil tu. Agiah bonang. Dek lah caliak kawan dek. Dia rancak iko lah nan kawan dek lah. Ndak rancak bonang tu. Tu aku buek yang itu ni. Tengok roti aja caro ngobek ni. Hei. Baru kobek hampir sampai tobok. Dek kiro payah ngobek e, kiro murah. Adek murah ka murah sajo adek mah, tapi suruah buek ndak pandai adek tu. Ulang lo ngobeknyo baliak. Basaik pulo liak. Tu magiah tali aponyo tu. Untuak nyambuang tandan jo bingkai. Nah, toboknyo beko. Baru dikobek. Wah, nak makan maco dah tadi, wah. Itu. Kobeknyo ka tandannyo tu. Santa se ambiak layang-layangnyo. Iyo, payahlah ahlinyo. Ah, seniornyo. Senior dari keahlian layang-layang. Pandai lo nah adeknyo ni. Mungkin ayahnyo pandai layang-layang, anaknyo ndak pandai layang-layang. Duit tu sampai togok, Dek. Layang-layang ni pandai, Dek? Indak. Bah, bah. Ulang bek ni baliak. Beko ayah ajan dih. Ha. Jadi, iko lah, Dek. Makin tu. Rancak kan? Iyo, yah, rancak ah tu. Ha. Itu tu. Ko bingkai bara tadi? Bingkai duo. Wah. Lah sudah. Tingga motong-motong tali ni sajo lagi. Dah tu agiahannyo lai. Rancak kan? Nah, siap. Agiah tandannyo. Lah siap tu. Takana, Dek. An dikana. Anak tu. Nyo kini pasti duduak-duduak di ateh paluang-paluang. Baa kini adeknyo tu sudah tamuan tu? Iyo, biasonyo nyo baitu. Eh. Urang main bebas ado, nyo tamonuang-monuang. Iyo, iyo, sebenarnyo. Jan lupo buek anak layang tu inyo ya. Sajak tahun bara urang Minang main layang ko, ya? Eh, alun mardeka lai, lah main layang tu urang Minang. Di ujuang sawah tu, Pak, itu nyo di anak yatim nyo. Iyo, Acok, Acok nyo tamanuang nampak teras tu. Nyo nak layang-layang, makonyo ka bagi layang-layang. Tu tamanuang surang indak ado kawan. Si Dapin tu, pitih lah balanjonyo nak ado. Tu nyo acok ka di toko di ayah. Nyo ado pitih nyo nak ado balanjo doh, nyo nak ado kawan pulo doh. Nyo acok ka di kawan, tokok-tokok di apaknyo. Nyo lah acok ka di tokok di amaknyo. Nak ado pitih balanjo, yo ibo iduiknyo. Masih beruntuang lah, Dik. Kok di apo lah, Mak? Ya, lah saketek. Nah, ado kunci ujuang tu. Tu, adik ni main jo, Ji? Maleh main jinyo sabananyo. Baa lah? Babanyo lain lo ati. Ibo adiknyo, adiknyo? Iyo. Iyo main se lah, adik, bisuak ko jinyo. Ibo awak ni nak bakawan. Kalau ndak ado nyo pitih lanjo, lai nak banyak lagi lanjo. Eh, agiah se lah. Bisuak ko apak tambah lanjo adik. Tu, kalau poi apaknyo, lai nak kanai tangannyo, nak jamaknyo. Eh, awak acok nampak, kan awak lah acok lewat main-main jo kawan situ, eh. Iyo. Acok kanai tangannyo di amak. Kadang ni lari se kalua. Takuik kanai bongih di amak. Ibo nyo di anak tu, yo. Takik juo adek ni, beko sanang atinyo, awak, pahalo awak banyak. Awak banyak pahalo. Inyo baraja di sekolah, bah, lai santiang utak tu. Lai. Cocok itu. Duh, sakiknyo. Wah, lah mulai pulang gaeknyo kayaknyo. Anu, masih semangat je untuk hidup tu.